Inkathazo. Ubisi neswekile. Awusemhlanje. Angikufa. Ubisi kabini thonsana nje leswekile. Mcabe swekile kabini thatha nje ubisi. Enkosi. Uqoba kancane. Ingaba ufuna uthetha product? Thandi. Product. Ngavuma uku Ntoni? ngicela ukukhupha emva kweshow yakho restaurant ngokuhlwanje. Oh, product. Kulungile. Kuyofuneka nithethe noSis Joyce iqala. uJoyce nokwenza nalonto. Kaloku ngudadewethu omdala. Into ethetha ukuthini? Product, kunyanzelekile uba andivumele iqala. Uza kubuza kuJoyce uba ndingakhupha na? Oh madoda. Ndiza kumbuza. Emva koko ndikwazisa. Enkosi product. Ndithini enkosi ngethi? Thandi. Ke? Asiyo lento endiyifunayo. Oh Nkosi yami. Bendifuna into engaphezulu. Hayi andazi. Into nje. Into nje. Ndifuna le box ye-fruity tutti ibe nento eyodwa. Kodwa le iyafana nje nale ibikho kakade. Kwaye naleya le TV nicebayo. Ayiniki mhla. Sizoyisebenza Nkosazana fruity. Nkosazana tutti. Ngokuqinisekileyo Nkosazana tuthi sabe sinayo ngolosifruthi. Friday. Ndithemba njalo kuba bendingathanda ukugcina ishishini lam apha eshukushukuma. Kodwa xa ninje asasi nisale kamnandi. Kamnandi Nkosazana tuthi. Yevoni sizawuthini ke ngoku? Yabona moshakela. Ngoku sekulithuba loba sandise eliqumrhu. Ngoba ngoku funeka senze zonke ezi design nezi commercials ngokwethu. Lilonke uthi ufuna incushe ye direct. Ugcana ucwethe. Mhlambe. Brother ke. Uthini ke Chinese kimono? Zenziwa nguNomonde. Kwaye ke siza ngemibala. Ukhona pink. Ukhona blue, lize kube khona lona uyellow. Ke wena ngabe ufuna zingaphi? Ziyafumana ke nge-R45 inye qha. Brother ke. Brother. Yo. Anamba lento endicinga yamadoda. Ingabe umwele. Uthandana nodade uBoJoyce. Kunjalo? She's a ray of sunshine after a dark tunnel. She's a rainbow after a gloomy, gloomy storm. Uyintyatyambo eqaqambileyo phakathi kwamatyholo ashinyeneyo. She is Joyce's sister kwaye inkathazo phezu kwenye inkathazo. Andinakuphila ngaphandle kwakhe Velaphi. Into mandithini nale mhlobo wami. Ubomi bam busezandleni zikaJoyce. Ngoba uthi akanakuphuma nam ngaphandle kokuba avume uJoyce. Oh, hayi ke. Zakunika icebo mne. Yabona ke?
uzizithathe wena uyozithi ncu emanzini abandayo emva koko uphuma uhambe ubheke ebhayisikopo ubuye koko apho utyela ama-orenji akho aliqela emva koko uhambe uyokulala wedwa. Andikwazi umkhupha ezingqondweni zam. Ungazinceda njani ukungamthandi umfazi owenza iti ukodlula bonke abanye ezweni? Unocoselelo nxa egalela ubisi. Iswekile kanye eyoneleyo. Uza kuba ngowam. Kunyanzelekile ukuba abe ngowam. Oh, ndiyamthanda. Kufuneka undincede mhlobo wam. Yaqala ke inkathazo madoda. Xa ndimone hamba apha eshukushukuma ndiphambana rwe. Brajaki, get yourself under control. Ukumbona kwam emiphambi kwam ebambe lo dipoti esandleni ndazile ukuba soza aphuncuke kuma. Kufuneka ndimfumene. Kazibayilo ubulwana eli. Ayithandi Utheni siJoyce utheni? akananto yena qha ke ungubradaki nje. Mhlawumbi kuwe qha kodwa kum usenyongweni. Bradaki enyongweni. siJoyce elalizwi linzima, linzulu, Linobungozi. lisexy. Ubradaki abe sexy awugqiba ufana nekawusi emanzi endala. Kanti akumazi. Mame lapha sisi. Mna ndimbonile ubradaki ehamba apha engazazi. Kucaca nje uba useluthandweni. Nyani? Eyokugqibela ke into yeyokuba uphume nalanqantloko. Awu Lo siJoyce. madoda angaka kweli rhawuti. Akayiyo netype yakho laa mntu. siJoyce manje epracticing mhlawumbi ndawuthi ndakubuya ube sojike ingqondo zakho. Andiqondi sisi. Joyce. Ethel. Kudade wethu lo uthandi. Molo. siJoyce ndakubona ndabuya. Thandi. Belingazi unodade omhle kangaka. Uvele Kapa. Ke ubuyela nini? Hayi Ethel man. Ndisayotshintsha. Thandi. Ukuba ke ufuna icebo lam njengendoda enamava ke emabhinqeni ndiza kuxelela ndikucingayo. Khawutsha ucinga ntoni lewu? Kufuneka ke uthenge kwezi kimono zibe ntathu. Enye yeyakho, enye ngekanomonde, ize lesithathu uthenge lo Joyce wenze uba makanyibilike. Kaloku intombi ziyazithanda ezi zinto. Ubrother akanxibe le nto ifana nelokhwe. Jonge ngathi ndishiywe zingqondo. Kanti ke ndiza kuxelela enye into ufuneka uyenzile. Enjengantoni? Phakama. Ndiphakame ngoba Phakama uzobona. Ukuba ke ufuna intombi enjengothandi, into yokuqala ufuna kuyenzile. Yahlukana ke nale. uthetha ukuthini? Kaloku intombi esemcimbini ke njengothandi lo ayithandi indoda enenteshe yomqombothi. Kufuneka useloku umalamba edlile. Kwaye ke uyakufuneka uzilolonge. Njani namfondini? Yi-diet kunye nee-exercises. Utsho uba nditsibatsibe ndibaleke okogeza nenza ii-push-ups nento ezinjalo. Awuxolo mhlobo wam. Hayi ke ungakhali ngam xa isithi akakufuni ngenxa yento yokuba ubhukucile. Ndibhukucile, andibhukucanga mna. Ewe mhlawumbi ndingqukuvana nje kancinci kodwa andibhukuqanga. Hayi ke kulungile kodwa into endiyazi mna ndizawuphoswa nguthandi. Cha. Ewe ke ndiyavuma mhlawumbi ndithe futhu kancinci. Ndithini ke ngaloo nto? Cambalala. Cambalale. Cambalala phantsi. One. Two. Three. Four. Five. So, when the agency said a young advertising company, well, I just had to dash over here as fast as my little leglets could carry me. Oh. Oh. Thank you.
So why did you leave the previous advertising agency, Mike? You can call me Mikey. Mikey. Why did you leave them? Well, they were just cramping my style. I mean, I wanted to come up with new, innovative adverts, but they just wanted the same drab old rubbish. Well, you've been called in because you want new and exciting adverts. Oh, goody. Well, we would like to give you a try. We would? We would. We would. Oh, smashing! Well, we'd like you to come up with a new advert for Tutti Frutti Sweets. Oh, tutti frutti, eh? Something fresh. Fresh is me. Something new. I'm new. Well, I can't wait to get started. Where can I work? we'll take you through to the creative department just now. Oh, that's just fab. Let's look through your portfolio. Sure. It's all there. Ooh, I like what you've done with the walls. 8, 9, 8, 8. Phela lento imbi kangaka ndikwenza yona mfana nokundibulala kangaka nje. Subuzilibesa ngokuthetha uzawuphelelwa ngamandla. Phinda kubekani. Push. 8. 9. 8. Well, hayi ubhonyana uyakusinda lo mqombothi. Nazi ke i-delivery zale njikana ngam. Manene. Yewethu. Ndisanda ubona uVelaphi noBradaki bexhagene pha. Uthi kutheni? Ndibabone ngalawo wam omabini. Hayi, bengabahlobo abakhulu nje. Wethu, masithembe biphele lapha. uBradaki noVelaphi, asosisana hayi. Isayiza ubona. Yo. Injeke lento, ufuna ukufumane lento uzovala leke. Nansi into ngamandla. Ke ngizayikhulula ngoku. Kutheni uVelaphi nxibile lokho? Hey, andazi namntombi. Xa ndicinga inoba mhlambe uBradaki uthe mhlambe nguye yena uVelaphi ufuna inkulu into eqhubeka pha kodwa ngoku masilibale siyejimini. And 1 2 hey! Halala hey! 1 2 oh! Thina lichithile ixesha le-lunch. Yiloo nto mhlambe kangaka. Masambe kuyotya i-salads. Salads. Ufuna ukundibulala nya Velaphi? Hayi. Velaphi. Mamelani. Lona ke nguMike. Mikey. Mike. Uza kusijoyina kwi-creative department yethu. Enye indawo ke Bradaki kuyakufuneka emva kwelunch use uMike lo phaa e-printing works aze abone nabanye abasebenzi nelacala loshishini. Singabonana apha e-reception ngomkhono emva kwentsimbi yesibini. Kulungile, Mike? Meet you here at reception at about 2:15. Okay with you, Mike? 2:15 sounds fab. Oh, and please call me Mikey. Fab. Oh, the studio is that way. Wait! Wait! I can see it now. It's coming. 4 gorgeous dancing girls on this huge strawberry. And it's bouncing, you see, because it's chewy. And all this pink stuff is oozing out. Oh, I can see that. It's yummy. Mikey. Yebo babe ngisatsho ke yabona ke amazwi asebenzisa kuye ufuna kube ngamazwi anomdla lo nto ibalulekile. Mr. Velaphi Mjongeni, waqala nini ukuba ingcungela kwezothando mhlobo wami? Andithi kaloku ndimfumene nomonde. Kunjalo phofu.
Hey, mhlambe ngendicela uNombi ukuba kandiphosele izwi noba mabini phaa kuJoyce amxelele ukuba nditshintshile andisenguye laa brada ke maziyo. Ntombi, khawutsho zingaphi ikhilo zesendizilwenzile ngoku? Ngelanyani wena Etheli. Okanye 12 or 13? Mandinezisithi mntwana. Nombi, my gates of Walla Walla. Kunde kubalulekile kakhulu endifuna ukukucela yona. Hayi, bradaki. Ndiyakwazi uyindoda elungileyo. Kodwa hayi andinako bradaki. Andinako. Andinako. Nombi. Ndiyabona kawunyanzeleka uba uyozithethelela ngokwakho phaa kuThandi. Xa kungazukuba lula ndithini mfondini kungenzeka ukuba asikandisokolise balungabhubha velaphi. Hayi wena zilule ezo zinto. Kulungile ke yabona mna ndizaba nalicebo elithi lilunge. Wena ke senze uThandi usokolise mna lo. Makhe sibone chule lamabhinqa ncutshe kwezothando. Makhe siyeke. Oh Thandi, mthunzi wami wokuphumla. Ikhona into endifuna uyithetha nawe. Intoni? Into zakho wena. Ntombi, uba iminiskirt ayinandifanela okanye ishorts or i-tights. Mhlawumbi awufuna uzitraya ntombi. Ndakuthanda kodwa ndaqala ukukubona. Uxolo bhuti mna ndikuthandi. Awuyo type yam. Bendike ndakuxelela kunjalo nje. Uva nxa kuthiwani? Khawuncatshe ndiphithuka. Wakundiqhela uyawundazi uba ndiyindoda nam phakathi kwamadoda. Ndiqinisekile ukuba uyiyo indoda emadodeni. Kodwa ndikufuni. Uthi unesoka. Hayi ntombi, andikholelwa. Isoka? Hayi bradaki. Khange uthethe ngaloo nto apha uthi uThandi unesoka. Awuhambi ngendlela ngoku. Bendike ndakuxelela ukuba zakusokolisa. Hey, kodwa ke ukuba yiyo nyani inene soze ndikholwe. Into endixakayo yile. Umcelela nto uThandi ukuba aphume naye. Ufuna sicinge enye into, lo gama esenza enye. Kodwa ke siyazi. Kodwa uvela phi yena? Inene bendingasoze ndimcingele tu. Molweni, Sis Joyce. Hello, no man. No, mawusiswa kujikile ingqondo. Ungaphuma nobradaki. Sis Joyce. Usizwe intoni ingqondo? Nix doch, nix. Sike nje nafumanisa uba akanabungozi. Hi. Oh, hello, can I help you? Ndifuna ubradaki. Oh. Sinedinga. Nyani? Oh, inoba ngumntu Oh gosh, I haven't introduced myself. Ndingu Mike. Izihlobo zamzithi uMaki. Ndiyavuya ukwazi. Hayi ngokwami. Sizokubonana unjalo. Nyani? Ngoba? Well, I mean, that's if it's to become more of a permanent thing. Isigcina. Yena nobradaki. Ndiyabona, asi. Ready, Mikey, baby? Sure thing, bradaki, baby. Oh, kanene zintombi. Nike nadibana no Mikey? Ewe bradaki. Yaye, uba ukholisekile, nathi sonwabile. Ewe kunjalo. Shall we go, Mikey? Love to. Mikey, listen. I've just gone through your idea with Miss Tuti on the phone. She loves it. Loves it. Well done.
You are hired. Oh, that's just fab. Welcome to Shukuma, Mikey. Oh, thank you. uxolo Joyce kanene asikakwazisi le ndodana ithunyelwe yi-agency uzokwenza umsebenzi wezophuhliso. Oh, loo nto ithetha uba wena nobradaki Asizo ntoni? akho nto bradaki. Aha! Lekhe ndafika ninonke apha. Nazi ikimono ndizithengisa zi-R45 inye. Kubani ufuna uthenga? Oh, they're gorgeous. Ikimono. Oh, ikimono. Kanene Prataki, usisi uvumile uba singaphuma sobabini ngokuhlwa. Hayi, beniphazama torho sisi beniphazama. Prataki. Hayi andikwazi uzibamba. Angifuna ushayisela phasi. Ngicela wena ndiyakuthanda. Qala ke inkathazo.